Buenos días. Y una pátina, ¿no? Somos alumnos del Centro de Estudios Galegos de Budapest en la Universidad de Otto Schoenen. Chámame a Natasipos. Y chámame a Marta. Y ahora escogemos un poema, dos cantares gallegos, de Rosalía de Castro, para conmemorar el nacimiento de la poetisa. O cantar la primera parte comienza de aquella. Escribimos este poema porque fala del paisaje de Galicia, fala de la naturaleza, de la riqueza, fala de todo que es Galicia. Y también existe una traducción. El poema fue traducido por Chilola Daritu-Rozzi, una profesora de portugués que primero en galego, te descuidas más hermoso, en un bolo en tierra, que aquel que miraba, que aquel que me dera. Lugar más hermoso, en un mundo marchar, que aquel de Galicia, Galicia encantada. Galicia florida, carera ninguna, de flores cubierta, cubierta de espumas que omara, con perlas comita, de flores que nacen, a pie de las fontinas. De vales tan fondos, tan verdes, tan frescos, que las penas se calman, no más que con velos. Cos ángeles, neles dormidos se quedan, se en forma de pombas, se en forma de niños. Estamos en un jardín de nuestra universidad. Estamos con la estatua de la persona de quien fue nombrada a nuestra universidad. Y está lloviendo.